Amin. Mari jemaah kita Puente nomor 10 ayat Sada Rodi 2. Merhite-hite guarni de bata ama dot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus dot guari tot di parbadi anak mau palangi dot tanoon. Amin. Mertua maganup namat kajari jahuban namar parangi di akadalana. Saya panganon kudo nani ulah di tanganmu mertua maho jala sona. Sudah soda anggur namat pergue doyang gojol mam di bagasan akabilut ni jabung. Sudah so tunak ni hauji tundo akanakmu humadiang mejam. Ida, saya semua hidup tomon dapokan pasu-pasu bawah nama kabiari Yahua. Haleluya, matanya mai. Ale di bata amanami nadi banwaja. Kodo nama turun perdongan sari kali. Tidak kodo dongan namion sidul kibli dohot silitra namar sakap neng barbagas dalam roda sida mangido asini roham saya tatak mana sida di bagasan asini roham pasu-pasu mana sida marhite pakaholomi rajai mana sida marhite to di barbadia asa mamuka jalan marujung di bagasa dame pardongan sarekeon nasidai tangion matang yang namion marhite asido kolong ni roham. Amin. Kubur masa husna asli roha doh damai nasian amat tadi pada di mana mengaramoti hati-hati doh pikiranmu di bagasi Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom. Shalom. Jangan nabelle. Shalom. Shalom. Lihat terima Tuhan. Turbuk Javita Nanai di Giota di bawah masuk-masuk ni anak baru diuliai di mana dia net siam Rom bidu 12 ayat sia sonon mahatana di bawah unang ma marpangaci holong ni rohai hagigion hamuma najat pariak hamuma nadikat ulaki salinari unang ma marpangaci holong ni rohai hagigion hamuma najat pariak hamuma nadikat itu sakatna di hamuna 2 pengantin laki-laki dan perempuan
Kalau di dalam bahasa Indonesia dikatakan, hendaklah kasih itu jangan pura-pura. Jauhilah yang jahat dan lakukanlah yang baik. Itulah firman Tuhan yang menguatkan rumah tangga saudara-saudari nantinya. Molo tadi gina karing taringot holo ahama narotu pikiran totu adomdo pemahaman tamanan panutusyota macai gudang do panutusyan di holo belum dia molo disorman karing holo yang palsu parpahanci pura-pura. Berarti ada do holong dan toho holongi dari paholong-holong. Ada do holongi nama cai toho jalan itu masih holongi di bagasan rohati lima holong dan siap Tuhan. Karena misalnya mau dilana lo sana orang semokok kita turun. Jadi naik dua orang waktu di Hamuna dua. Karena cinta kasih, karena holong yang tidak pura-pura, maka terjadi jalinan yang akur, terjadi jalinan yang indah, terjadi jalinan yang baik. Itu orang perlu sifat kenolomunan di rumah tangga. Pasu Tuhan debata, pasu ma, dirahoti Tuhan debata mau, dirahoti matoto, disonda
Mari kita saya buka di nomor 153 ayat 1. Hamuna bina kamal ni di Batam. Kai rohamuna donuaing naing marbagas. Atong tangyon hamu majolo hatane di Batam taringo turut di parbongan sarepio ni halak Kristen. Duk dito pare bata jolo mai. Didok ibana ma. Dang dinggan sasara bawai pujung. Ubain maribana sara guru bangurupi bahen akupna. Akupni didok Tuhan Yesus. Galung na podakon na niulina ya soalani na parmainan na pangalaku pasaro pangalaku donan membuat na sirangi atau na binagumri dewata dan jadi sirangan ni jorma songrodo didok dewata tu bawai hamu akka bawa kaurong hamu ma tadi hudamu nabi songon Kristus nama kaurongi huyai jalan nama ngaleon dirina humuk kopsa kurang muruk kamu dopak nasida dikon marroha hamu madongani nasida sangapen hamu nasida sumudongan panian yang uluan nato rasida dungi sono dori lokatane lebata tu akka buru-buru diodoi akka parokuam ma bawa nabi songon pangoloi nadi Tuhani hai bawa ido uluni patisana songon Kristus uluni huyai iko botor korman toman mardongan alam bohon do kabinahon di toti parang ini buru-buru i mana arga di jolo di dewata do di jolo atau sonat karena maparangion hatani dewata mahamu tumulukon para sirohaun do abasaro do tatelepon roha mahamu masih paune-unean mahamu do nasi sia-sia salubut riting ni roha muruk rimas panunggahion dohot panusahion daumei sian hamu alai digijang salud nai masih haholongan mahamu aido rau-rau nina sundenggan dungi dami nasihat debata imana maraja ini berkata rohamuna jada saluhut namina hemuna marhite hata mana pamahenang toktong mai marhite guarni Tuhan Yesus asa ibadah mengarajai rohamuna dohot ulam munabi atau mengadibigi hamuha tanire bata tarimut suruh ni terdongan sari joni namanu kumau main jumulu diho ali panguli Julfikri sirai olo doho makatung joko di julu ni bata nau boto saluhut do di julu ni dongan na pumuli son na pinagi rohamdo silitra yani guru raja guguk namirit mon gabe dongan musarife noro doho makahalongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gugum puhut marparangi abadia rap dohot ibana na oro doho mangajuan dot hagaleonna tungsura humurang parangena jalan atau tupa kaulah homu mana ekonomi ibana paiman sirang hamatian hamusokot mulonang sadar ham mengului dogma agama odo nama duku mau do diho ale ina ditrayani boru raja kutuk diririt ni ama
si Julfikli siraiton paen dongan na saripe. Norodoho makadung joko di jolo di debatano boto saruhut do di jolo di dongan na bumudison. Nabi nami urhamdo si Julfikli siraiton gamis nudukmu olodoho maka halongi ibana senna saroham do marpangalah nature maradopon ibana do marparangehon parangen ada dia babu arak karisteko jalan atau tupa mahilolong komanang dari konomu ibana pai disirang kamatean hambu sokot moronong sadaro hama malui saluknai dogma alusmu atau masih lerong tanah siam mahal na dua babua hokni padan muna doa una pasator hatana Tuhan bagi nadumu di debata dan jadi siraman doa. Amin. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debata ma amin. Di soda Tuhan debata bukina Tuhan jalan marwana di lupa ko Tuhan debata ma bukina Tuhan jalan di pasoro madamena untuk di amin. Gereja Persekutuan GBB terdaftar Departemen Agama RI, akte kawin nomor 002/H3/GBB Pasar Rodi /PN/Romawi 5/2024 Goar Marga Julfikli Sirait Lubu tanggal 7 April 2021 dohok man orowan diterayani guru dada bubuk tu hari 27 Juli 2000 nunga majalo pamas-masuk perbabasan di telah menerima berkat perkawinan di Gereja Persekutuan GBB Pasar Rodi hari Sabtu 4 Mei 2024 Sipaimot Rom 12 ayat siang hendaklah kasih itu jangan pura-pura jauhilah yang jahat dan lakukanlah yang baik. Nabi Nadomuni debata terjadi serangan dogma yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Ditandatangani orang tua wali laki-laki, ditandatangani orang tua atau wali perempuan kota Raja Guguk, ditandatangani guru hurian Ketua S Sinaga, ditandatangani pendeta Resok, pendeta PJ Nababan Sarjana Teologi. Kami doakan selamat bahagia di dalam nikahmu yang kudus. Yesus Gembalamu yang setia memimpin dalam hidupmu terus. Selamat bahagia, damai sentosa, anugerah Tuhan kepadamu di waktu suka maupun duka. Tuhan selalu besertamu. Kami harapkan suami dan istri sambutlah Yesus di rumahmu, serahkan hidup
Ale di bata amanami nadi banwa bijam. Kodo harwani saluhut silona dinggan dohot na salibasa namalus. Jandengan di pasam nungali lehon jala di pasat hoi Tuhan. Upasat hami masyan dilon mi tuhami pele namle don nami Tuhan. Sejalo mai gabi waktu justi dulu. Pasu-pasu mai jala ramoti aso pakai hami pele no. Pati buron nara jalan muli tongan huriang doro di kor video. Buhay maruhanami martite-tite sortin. Asal mudadahami gudang ni seron ni Tuhan. Asal girgirami mandok mula ni Tuhan. Marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ramai tamadok kanyang aliyam. Aliyam amin dan bekerja. Saya kembali amawamu. Saya roh maharajamu. Saya syak malu menirohami dan ngomong soalnya bekerja. Lea makuhami dari mengambil setiap hari. Saya berusaha sama pada senami. Diusaha nyoba nama dosa Tuhan. Gunakan itu untuk Tuhan. Pada buah mahami siapa nago. Pai orang maharajamu. Doa taruhun. Doa biasa aku saliring-liringna. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong rohani di bata nama. Dohot parsara itu di korobadi nama aramoti hamus saluhuna. Amin.